niagek mo, nadagsin at marikrik na kaput na laos nga iliw kuken ka. Tanawagan ka, abay titawa, bareng mapasangpet ka. Agureak biyak ko, agureak isasangpet mo, malading itan unay to'y puso, kapag kaawan mo't sibay ko. Agureak biyak ko, agureak isasangpet mo, maasyan ka kadi kaniya. Binabiinga agsangsang ita. Manen iti sardam ururaye ti sasangpet mo, kaanong nga ta ubiyak ko, mailiw akong bara niagek mo, nadagsin at marikrik na kaput na laos nga iliw kuken ka. Tanawagan ka, abay titawa, bareng mapasangpet ka. Agureak biyak ko, agureak isasangpet mo, malading itan unay to'y puso, kapag kaawan mo't sibay ko. Agureak biyak ko, agureak isasangpet mo, maasyan ka kadi kaniya. Binabiinga agsangsang ita. Agureak biyak ko, agureak isasangpet mo, malading itan unay to'y puso, kapag kaawan mo't sibay ko. Agureak biyak ko, agureak isasangpet mo, maasyan ka kadi kaniya. Binabiinga agsangsang ita, maasyan ka kadi kaniya. Binabiinga agsangsang ita.
jak payen maimasen, jak makaid na linaon ka daytoy isip. Apay ngamin asikat sapsapule. Apay ngamin napamatinag karim. Panaturog ko ay jak payen maimasen, jak makaid na linaon ka daytoy isip. Panagadal ko ay jak payen maiyuno, agtatapaw akan ngayon panunot ko. Awalan nagkaway mangiturong daytoy puso. Gutok na agkakamakam ubiyag ko. Pagkabinhig sakit ipalag amot udto.
na kinararapaan napudno nga yatin paay mo kaniya nalawa ataw inta nagbait na saan nga isutlap peda sa ngalin taningaya sapay tadumteng day tuya mensahe ay ayaten ka biyag ko tiyag nanayo ikari asiksikan tulae ay ayaten inggat tungpal tanim si kalaeng biyagkon sa bali agmay may saka mauyos man to'y biyan mamati ka kumakari ako biyag ko ay ayatin ka ipatpate ka tinapuno ay Ate Bernati Weds Ma'am Hanalyn de la Cruz at the Nishi Shop and of course to my executive producer Ma'am Cecil Alcantara Arconado DJ Ness Ma'am Elaine Ma'am Allen Claire Tita Daisy sapay tadumteng day tuya mensahe ay ayaten ka biyag ko tiyag nanayo ikarik asiksikan tulae ay ayaten inggat tungpal tanim si kalaeng biyagkan sa bali agmay may saka mauyos man to'y biyag kumamati ka kumakani ako biyag ko ay ayaten ka ipatpate ka tinapudno si kalaeng biyagkan sa bali agmay may saka mauyos man to'y biyag mamati ka kumakani ako biyag ko ay ayaten ka ipatpate ka tinapudno ay ayaten ka ipatpate ka tinapudno ay ayaten ka ipatpate ka tinapudno Diyak may turturo, diyak may pangpangan, di panang panpanolo, karupang manalignos, riknak di magawidan, puso ka buto-buto. Sipot pa'y nakita ka, ating tuwa na lignos. Nung kumamabalin, umayak ka din na, tapno'y nakagpasa, nasibay mo o inas, tapno'y nakiyawa, napuno nga ayan.
nakaramiden tapno mapanek neka anak pudno daytoy rigna angawin ka madadaan to'y puso nga aguray ken ka aging gati tiyempo nakasagana ka ay wanan tangaro may sakin may sa kas may sa amula agtubo ken nagsanta tapno na samsami tumetlani ayat nga intanto na namin biyak daytoy biyak Kung ni Domingo ngununta ang tango ng tulagan sa kwan mo'y ug kita man sisijan namidi din mau nandagpo Shima syudad ni Bagyo Ashifay mahabulan mo waratali dahil inahad mo Wara inan siya maganpo Mismo fayjun kasinsin mo Info anto agpaiso Wara huno gayambadun asada po
maliban mo't itin sa nakda pa na buriduan ang banaw itublay na pong sasan nibin ako mala ay kesatan nibin ako mala ay kesian nibin ako mala ay kesian nibin ako mala ay kesian. Denggan nyo, tuy kantat, panggep ti paspasama dagiti galat ken sursuro nga permi analaan paspasagid ken inapal ginura ken inapa awan pulos ti babainda ipost da bay ta Facebook da tay tao analaing unay ang makiapa isuda no kuwa tay awan putno agagayem na tay tao analaing asuma uting iwat na isuday ta tay parabitab chismos at kalsada tay tao abyangot agsisiim ti obrana tay garaw ken tignay mo isut sang kasipot na buraen na ka abigla-bigla uray awan gap-gapuna isuday tay agbibisin at dadakets nga apal na denggan nyo, tuy kantat, panggep ti paspasama dagiti galat ken sursuro nga permi analaan paspasagid ken inapal ginura ken inapa awan pulos ti babainda ipost da bay ta Facebook da tay tao analaing unay ang makiapa isuda no kuwa tay awan putno agagayem na tay tao analaing asuma uting iwat na isuday ta tay parabitab chismos at kalsada tay tao asadot kenawan no pubrana isuda kita tay mang perperdi day tati libanganda no sikaket gimura iti day tuy akanta nalabit amay saka at dadakes nga apal na
textmate, nalipatan na kadi wenno addan sa bali nga inka kakibkibin. Message mo jak itan masumbatan, tatoy baterya ket na dead cellsan. Hello, textmate, malipatan ka kadi. Nuna ibusen, lukot ka te-textken ka. Pati allowance ko, ket nairaman ka. Tanu ang wanlod mo, ket pasaan ka. Sorry textmate, amumet nga agad adalag, ket aduunay ipagkasapulak. Saan abale ken katagdrag trabaho kan, mairaman akmet iti masapulak. Text mo kanya, mangpalag-an to'y rik na. Tawag ko ken ka, rik na ti agayat. Iliw ka di ka ipapanan na. Wenno ayat ka di ipagpagana. Text mo kanya, mangpalag-an to'y rik na. Tawag ko ken ka, rik na ti agayat. Iliw ka di ka ipapanan na. Wenno ayat ka di ipagpagana. Text mo kanya, mangpalag-an to'y rik na. Tawag ko ken ka, rik na ti agayat. Iliw ka di ka ipapanan na. Wenno ayat ka di ipagpagana. Iliw ka di ka ipapanan na. Wenno ayat ka di ipagpagana. Wenno ayat iti cellphone, ang nagbaetan ta. Di kanto malipatan, kung
malipatan ka, katong paltanem. Di munto ko naen, malipatan ka, katong paltanem. Dagiti chismosa no nagtitipunda, amin nga aglabas iti newsfeed da isut na bigla. Amin nga karuba ket madilaw da isut pagrugyan nagaapa. Dati sa utmaysa ipadananda agaramid istorya, iwaras-waras da, di nga makatala, dagiting iyong iwat da, gabot da kes na apal dati dagduma, ay nakakatkat na malain, perterjen da at kagayem da. At nang tumit lang, iti aldaw, dumdeng ti karma, dagiti inaram mo, ti param at tao, ketlak amen mo. Dimkad mo, dagiti kagayam mo, adut sa ura liklikod mo. Skat na kasagor, ay nagsaya at da, ngem nabot puro pa'y iwat da, salhit nga chismosa, agaramid istorya, iwaras-waras da, di nga makatala, dagiting iyong iwat da, gapot da kes nga apal dati dagduma, ay nakakatkatawang laeng, at pinerjan da nga agkakadluwa. Awan trenot niwat da, salhit nga chismosa, agaramid istorya, iwaras-waras da, di nga makatala, dagiting iyong iwat da, gapot na kes nga apal dati dagduma, ay nakakatkatawang laeng, at pinerjan da nga agkakadwa. Ay nakakatkatawang laeng, at pinerjan da nga agkakadwa.
Sanubay, itan taawan ka, awan sa dagat, awan mangliwliwat. Ngen lupay kasta, mangdam na maaklat ka, agsubli ka buklen, manendi ayat ka, nagrigat kayang nudin mo. Panunok kenaken agal alingag at paspasong atin kay dadating iliw ken seka jak mo pa elanen iliw ken seka jak mo pa elanen. Mabayagtong biyak ko aditan nakita aldaw ken rabi iya pasungaden ka jakong mas baalan tuy iliw ko ken ka sumangpet kagadi bagay asan yata di mana kalata adi nagpakada napanang alugar di mo pa'ing baga no anyat ginuram nga inaramit ko adi mo kinayat ken di ka ginusto no siyak tut pumusay ken siyak tay sumina tawate biako sumangpet kanto kuma taumay mundo kita di nagbanagan na di inay ayat mo ngayon ka inulila Mumalem ket siyak tayag may maysa si papanimita jay abay jay tawa no adda lumabas salsalutsuden ka ngem cayan mo biyak ko
kitain, di nagbanagan na. Di inay-ayat mo, ngayon ka inulila. No siyak to umusay, ken siyak tay sumina. Tawatek ubiyag ko, sumangpet kanto kuma. Taumay mundo kitain, di nagbanagan na. Di inay-ayat mo, ngayon ka inulila. Inayak ka iti napuno, inpatek ka rikna ken puso. Ngem sinayan mo biyag ko, sinayang mo adu a sakripisyo. Jakman at ninamnaman, akas to'y ti pagtingtan, kasla di marakran, napudno nga ayan-ayan, no ragsak mo ti umadayo, namin pinsan nga ingka ingkolbo. To'y gumaw-gawawa puso, mangipateken ka napudno. No ragsak mo ti umadayo, awanen ti mabalin ko. Lipaten kan ubiyag ko, tawan kan to'y sinungkol. Inayak ka iti napuno, inpatek ka rikna ken puso. Ngem sinayan mo biyag ko, sinayang mo adu a sakripisyo. Jakman a ninamnaman, akas to'y ti pagtingtan, kasla di marakran, napudno nga ayan-ayan, no ragsak mo ti umadayo, namin pinsan nga ingka ingkolbo. To'y gumaw-gawawa puso,
mangipateken kat napuno. No ragsak mo di umadayo, awanen ti mabalin ko. Lipaten ka ubiak ko, tawan kan tuy sinong ko. Lipaten ka ubiak ko, tawan kan tuy sinong ko. Nusyak tuti agasawa, pilyet tutay adut kwarta na. Uray bakit ako ribet-bet, agpay sutay kunkunada. Uray bakit no masulay agluwa, nukut kuder ay kumayet keda. Ay wen kutkudem kumagat kutkudem nagatel, ari kapem magtimbo-timbokel kita kutun nakadakdaken. Tay kagat na alumagbaga, nakagat-gatel lakas laaba, indem kutun tital-talo. Kay kayat ko langem tay baklangem tay babae abungangera, tatay bakla pasak mula magulimeg da. Gem tay babae abungangera, sigurado pa'y nga skandalosa, anang sabna mangigtikan ruban. Ay wen kutkudem kumagat kutkudem nagatel, ari kapem magtimbo-timbokel kita kutun nakadakdaken. Tay kagat na alumagbaga, nakagat-gatel lakas laaba, indem kutun tital-talo. Kaya kulangin tay baklangin tay babae nga bungangera, tatay bakla pasak mula magulimeg da. Ngem tay babae abungangera, sigurado pa'y nga skandalosa, anang sabna mangigtikan ruban. Indem kutun ital-talo.
mababainak. Inig ka magtangan kunana, ay adayo kapay ay ayatek. Inig ka magtangan, ay mababainak. Inig ka magtuming, ay mababainak. Inig ka magtuming, ay mababainak. Inig ka magtuming kunana, umas asideg ay ayatek. Inig ka magtuming, ay mababainak. Inig ka magpuseg, ay mababainak. Inig ka magpuseg, ay mababainak. Inig ka magpuseg kunana, may labesen ay ayatek. Inig ka magpuseg, ay mababainak. Inig ka magmarukong, ay mababainak. Inig ka magmarukong, ay mababainak. Inig ka magmarukong konana, ay adayo kan nayayatek. Inig ka magmarukong, ay mababainak. Inig ka magpusong, ay agalo-alon. Inig ka magpusong, ay agalo-alon. Inig ka magpusong konana, ay asideg kan nayayatek. Inig ka magpusong, ay mababainak. Inig ka magtenga, ay di makatalna. Inig ka magtenga, ay di makatalna. Inig ka magtenga konana, isoday tanayayatek. Inig ka magtenga, ay di makatalna. Inig ka magtenga, ay adda iming na. Inig ka magtenga, ay adda iming na. Inig ka magtenga kunana, ay niwat ko ang may kadwa. Inig ka magtenga kunana ket, alwadam no kagaten na ka. Si kantay kapintasan, tanaglabasit day tarupam. Iday mo, anaahitan, sino katang pinaugedam. Buok mo anakulayan, pintas nga aglaplapusanan. Tidakas nahan nga nilakay mo, tiin ka isagsaganaan. Met nga tay makibibiyang, no iso ti pagragsakam. Uray pa'y amin ken kakit na yunam, sa ngulikod pa ekstensyonam. Angem ko may sardeng mo kuman, talakay mo alipliputam. Ta iso tinangaklon kanyam, idi bardang isit kapailang. Ay maulawak sa wen, maulawak sa Mildred. Jakmeten mataro san tigtignay mo analimed, Mildred. Unak no tay ka den nam nga asawa tiin ka ipatpateg. At dalagarod ken kandi ka payla amarmarnek. Sa Mildred, jakmeten mataro san tigtignay mo analimed, Mildred. Unak no tay ka den nam nga asawa tiin ka ipatpateg. At dalagarod ken kandi ka payla amarmarnek.
Si kantay kabaknangan, tiladat pagpalpala ilangam. 24 oras ka nga online, puro selfie karga na ta timeline. Kasano nga tamit tay pamilyam, dimpay pulos ang mapagserbiyan. Kasta lang rudan iti ubram, balang kantis kanto pailang. Manang kuwad dapay oras mo, at anangin day tabiyag mo. Maan anuno nangisit kudil mo, wenno narasay takid kiday mo. Inapateg may satlakay mo, tay nangaklon ken kat si bubuo. Papudawem day tapuso, day tapintas anapudno. Papudawem day tapuso, day tatpintas anapudno.
Dinaggadla parigate nga agunoy dita sadya nabayagen agayat ka nabayagen agusto ka ayat marigrig na ken ka iti tunggal makita ka ragsakot nagpayduma ililiwet ama prusan ka ililiwet ama agkan ka tinapod mo ay ayaten ka awan oras adi ka sa pulen awan oras adi ka panunutin na imarka kantoy nakin tuyayat ko para ken kalaen yak aktal na amang ibagbaga asikat biyak ko ingganat inggana yak mauma amangayat ken ka ay ayaten kat nagpayduma iti tunggal makita ka ragsakot nagpayduma ililiwek ama prusan ka ililiwek ama agkan ka inapod mo ay ayaten ka awan oras adi ka sa pulen awan oras adi ka panunutin na'y marka kantoy nakin tuyayat ko para ken kalaen yak agtal na amang ibagbaga asikat biyak ingganat inggana yak mauma amangayat ken ka ay ayaten kat nagpayduma sikat na ikari apara kaniya
Wondershare Video Converter Ultimate makes life easier by providing you with a variety of video tools. Asyakta'in kalaksiden Ketni ayat mamimpinsan alipaten Nuday tapusum na ulpit laranggasen Awatek ubyak kuno isuti guswen Nugandat mo asyakta'in kapasaktan Ket ipapusong kinagulib ken taguran Awan mabaling kuno isot pagragsakan Pagragsakam biyak kumay sinaat tadenan Nugandat mo nga itanem lakin nariyanta Ket pukawen ayat inta nagpuligan Nuday tanaken, kastat ina kinatangken Nasaysayag langin asyak tay gudasen Nuragsak mo nga asyak tay agladini Keto'y puso malmestisa sa init Nugustwem unay nga gragayan to'y bagit Apitek biag kuno day taken kat napatek Nupagarupen nga inalilaw kalaen
ayaten inadungdung we. Gandat mo asyak kain kalaksiden ket ni ayat maging pinsan alipatem no dayta pusum na ulkit laranggasen awatek kubyag kuno isuti guswen no gandat mo asyak kain kapasaktan ket ipapusong kinagulib ken taguram awan mabaling kuno isot pagragsakam biag kumay sinaakta din na no gandat mo nga itanem nagkinarianta ket pukawem ayat inta nagpuligan Nudayta naken kastat ina kinatangken nasaysayat langin asyak tay gudasen Nuragsak mo nga asyak tay agladini Keto'y puso malmestisa sa inye Nugustwem unay nga gragayan to'y bagit apitek biag kuno day taken kat nabatek nu awanen patiken kat naglabas nu awan ken ka sampit ni ayan-ayan iturak amin apkes ken panaan kaikarian nanumunga ayat no isut kaikarian nanumunga ayat